Haino hai, hai. Khapangni takhuk tai bukhuk song Jorani News naitongnai joto lukurokno haino hai lamsogo. Tini Jorani News reporting khaite khaite ground report naitukte naitukte, Tiprasarokni mangpili, Tiprasarokni birman kosto jwngjal obono rutukte rutukte, tini phai sokpaikha Mwtai kami, hayakhaba Hejamara block bai kwlaijak Simna constituency ni, thik mangpili norok nugwino mankhana ang o kamiyung phai sokpaikha Mwtai kami parao, norok nugwi mankhana yang side, joto digino bolong bai bolong kwrwnglaijak, phiyaba je thaio ang bachai tongo, je laharo ang bachai tongo, lahar bo belai hamya. Oro je Tiprasarok tongnai, wngya wngya hwnphano 30 family hai, oro thupsa, oro thupsa, omo kheno family khalai tongo, Mwtai kamini lukurok. Phiyaba o jagao belaino kirima singcha, belaino kothoma kasai phaikha, jora jorao belai bolong wngmani bagwi jib jontu posu pakhirok o jaga bo haino belai akarjak. Tamoni hwnkhe omo hai gongrok hwndi, potripot bolong bisingni omo hai jib jontu bai borok fight khaino kwthang tongna nango o Mwtai kamio. Phiyaba borokni twini bebosta, laharni bebosta, current rok bo haino waisu waisu atom atom load shedding rok rikha hwnkhe current rok thik mote phaiya, omo hai kheno borokni langma kwthang ma tongo Mwtai kamini lukurok. Jora jorao nukhungni nangkukma manwi rokno phalnani thangkha hwnkhe manwi khwnwi rok muya rok phano wngkha, potripot bolong bisingni manwi rokno naitugwi phalnani thangkha hwnkhe jora jorao omo hai gongrok bai chopropjakmani, jib jonturok bai chopropjakmani omo hai mangpili borokni life o, borokni jibono omo hai kheno kwrwnglai tongo. Phari kisa sal romwi hai khe ba kisa year romwi gong bai chopropjaknai tabukbo kwthang tongkho Mwtai kamini borok, bo bai kok sanani bagwi ang chaitoknai, bomo hai khlai tamo khlaijakha. Dara nono lamsogo Jorani News o. Belaino hambai. Nono khanamani, nwng bwswk year o kakha, mane gong bai nono warjak hwnwi khanamani? Eko taklai bai 7 bosor wngkha na. 16 o warjago. 16 warjakmani. Bahai khe warjakha ba bomo hai khlai nwng bo jaga warjakha? O, abo hwnkha khe ang eko aphuru Bangla ni hwnkhe Jestho ni 1 tarik hinta. Budbar ni din, a dino ang bazaro thamani hwnkha khe ang a dino emne bazar thamani eko saripang obo mai chajak ya, saripang mai chajak, phung ai mai chalangliya, muya phaina thangkha ta bolongo. Hwnkhe ang muya phaina thangkha. Muya phai akoi phaikha, hwnkhe ang nong borok hinkha. Mai chai thani hinwi himani, hwnkhe sarigo kwchak kwchak phaiwi cha phaiyano hinwi ang sai thangkha ta nogo. Hwnkhe phungni bo chajakya, nwng tak dibo bo chajakya, lengamla cha hinwi ano hinkha. Hwnkhe muya tongo, muya, emne muya wngkha tongo, muya 15 kg. Hwnkhe mikhumu hapolok tongo 4 kg. Bolong naituk twi phaikha? Bolongni muya phaiphuru no ma mani amo. Hwnkhe eko mandogokni hinwi tongo do, amo bo tongo 4 kg. Mikhumu ta, hwnkhe mikhumu simi 8 kg, hwnkhe muya 15 kg. Hwnkhe bar khaui thamani. Hwnkhe bar khaui thamani, hwnkhe bazaro thangphuru ta. Hwnkhe bazar thangphuru. Norok naro gari phaiya? Gari bo phaiya, omo chimo ekdom lama hamya, 1 ghonta nango lama chimo himwi thanani. Hwnkhe himwi thamani. Hwnkhe ang bolong sokphani se 12ta bai tongkha, hwnkhe bazar swlap glak hinwi eko mai ma chalangliya thangkha ta dora dukhu. Sarigo hai cha phai hinwi thangkha, hwnkhe eko hacham chimo to bolong mang si hwnkhe gana o se nok gana o no bisi chaliya, hwnkhe twisa kahai kaisa eko mo lunga par wngwi thangwi hacham kaui thangkha, hwnkhe swtwinani hinwi bar beraui swtwikha, hwnkhe atkaisa lepting khaina muchungma hai wngo. Hwnkhe mo tamo lepting khaina muchung se hinwi hwnkhe khe thangano hinwi bolongo hapdroi chiku, hwnkhe atkaisa mwswi hongma hai wngwi rikha. Pungwi ta, hwnkhe ang bak maliya, mo tam pungkha se mwswi de hongkha tam pungkha sai maliya. Hwnkhe olo khe ang swtwi simi phaikha, phaiphuru hwnkhe atkaisa biyangni jani bo mathai. Oko ano panchra kasuwi baharwi ano war phikhe ta barao swkang war wng ta bai kon mo bekereng kwbai se hin. Chuksai tong ta bekereng kwbai. Abo kwbai se na? Ang kam kwrak khaimya le. Poja kwrak khaimya. Hwnkhe ulo khai ma bwswk bro? Masa no phai ano bahari war kha hwnkhe ang kwlai thangkha. Hwnkhe ang war phaikha na? Pura ano bahari se war o, bahari war kha hwnkhe ang kwlai thangkha. Kwlai thangkha ang bol khogwi yak haklubwi tongmani, yak nori khijik bai khe bokhorok rogo, mokolo khijik bai khe hwnkhe ang nokni bwrwino chirok khokha hwnkhe ang nok bwrwi thangkha hwnkhe aphuru khe mathai khar thangkha ta. Hwnkhe paran borok thangkha ta? Paran borok ama songrok thangkha, ama songo huk mai kai tonglaio, ui kwayang narono borok bo gana ono. Hwnkhe kebo thangya khe nwng aro si thwi si thangkha mo. Bwthar si paijak kha. Hwnkhe ang aphuru hwnkhe khe iko ang GB o sogwi ma rok khe sai manliya, Chasu o sogwi phuru kwsa sugwi. Nokni borok rok talang thangkha. Hwnkhe nini mwkhwtwng rok phaljak ya, abo mwkhwtwng rok maliya na? Ang abo sai se maliya sir, abo mwkhwtwng rok tamo wngbai khe phara phaljak, pha phaljak liya, ang abo rok kunu bebak sai maliya ta. Hwnkhe GB o naijakmani yagulo nwng tabswk jora mwswk khe kaham tong ta? GB o simi 22 din tongmukha. Hwnkhe nogo hai emni no ego songo 10 11 mas tongphaikha, nogo kunu kam kaj maya, ahaino tongphaikha ta. Tabole kisa kisa tang da mankha? Tabuk aswk kam kwrak khe khaimaya ta, haino eko kam kwsa normal, normal no khai tong ta. Hwnkhe buini aro rokbo ang hajira khlai maya. Haino nok rogo no eko mikhun rok kisa kisa naio, hwnkhe muya rok kisa kisa phaio, atwi khe chai tongkho ta. Nini amchaini ba nini constituency ni, nini block ni kebo borok nono tiro chuba phaiya? Kebo chuba phaiya ano. Kebo chubana rok hwnla tiro saka? Chini sir busi kidu kisa sala saka chubanani hwnwi samani bobo chubaliya a somoyo. Kok riphano kok narwkliya? Kok narwkliya ta, bo kok riphano kok narwkliya ta. Non kamini mung tamo kamo? Mwtai kami. Bo block o kwlai? Iko Hejamara block, Twisa Mungkri. Hwnkhe nini lukurokno nwng a jorao kwbangma lukurokno sikana nini o gong warjakma rokno? Sika, bebakno saiman baikha. Tabole tiro tongkho gong rok, o mohai bolong tongo, tabuk tongo, chini yango kagele. Iko tabuk tongkho? Tabuk tongo, bazar kamini yang je Mwtai kamini ba yang je to lukurok, kiri korok hai se tongma tongo. Sachung kwnwi bazarni phaimaya dol dol rok phailaio, char panch jona rok abo hai khe nasinglai ma phailai ta bazarni. Sachung kwnwi phailai. Omo hai kheno oro lukurok hai kheno kwthang ma tong. Atwi kheno ma tong ta. Maximum tamo khai chalai oro kamini lukurok? Chini oro bai ko tei tamsa muya rok mikhun rok no bisi tani masa ta sir. Hwnkhe gong no bo kirinani, abo bo naituknani. A kiri to tei ma nai ta, bohok le tongo hwnkhe ta tang khaina ba. Hwnkhe lama rok, twi rok, ba school rok, current rok bo mohai o kami? Current bo somoi mote phaiya, thik mote phaiya ta current bo. Hwnkhe lama bo hamya. Iko school bo chini mo yang kami o school kwrwi, waisa Sonai Bazar se ma pori o. Amo bo phungo tunwi ri budi, tai nahari ja budi, kam maya nokni borok. Non Bidhan Sabha ni MLA la tiro phai oro phai da nai phai? Phaiya. Sabo non yang ni Bidhan Sabha ni MLA? Chini yang ni ko kotha sir busi ketun ta. Phaiya na? Agi je waisa haimani. Tabuk khe phailiya ta. School rok la tiro tong non kami rogo? School agi khungsa tongo, ICDS tongmani abo bai thangkha. Nobar phai, tabuk kwrwi. Mane school kha tongo, nok kwrwi kha? Nok kwrwi kha ta, bai thangkha. Nini mung kha tamo? Sanjit Debbarma. Sanjit Debbarma. Hambai.